Halos every time na ikaw kitang taonan na Santo Cristo Festival, taro kan sa tuyang aktibidad ini pong medical, dental, optical and bloodletting activity in partnership po ini sa City Health Office sa panginot ni Dr. Fulbert Giliego. And katuwang ngunyan, nagarabutan sa mga PNP, ali sa Regional Command para magtaong mga donation sa mga dugo nila. Kaya naugma po kami ngunyan. And halos kadakol naman tayo dito Pio na mga residentes kan Dapdap na nakapila, ang iba nag-avail na kang services sa medical, dental, and optical sabi. Rumdung ta, kang panahon ni Kapitana, si Mayet, nagna-national awarding nga ni Itabi kami. Yes. That was the time na ang evaluation kang regional office hanggang sa national level kasabay sa mga barangay. But during my time, nagbalik ako as kapitan kan 2018, hanggang sa level na lang kang region, meaning to say, ang na-recognize na lang sa mga municipal, city and provincial level. So, itong mga barangay, ang nag-take care na kayan para sa mga rewards and recognition, iyon na po itong LGU na nagkasakop ang ibaw sa city. Ang City of Legazpi, iyon naman po nagtataw sa muya kang awards and recognition. So, every year, sabi, Pio, permi kaming Sandugo awardee kan sa tuyang siyudad ng Legazpi.